Kaham jotono no. Hani hala lamsokpio chini channel o de. Dati. Ma mokol korom korom khe naisika tale. Jan. Thwiba sudra mokol korom korom khe naisika. Takhe dogan thang tonglaio chwng. Ei rang kiching naikha. Rang kosila bai suka. Tip bo kolomo khe phuljak. Ang khe tip bo phuljak. Bondara khe tei bachaya kho. Seler. Dada seler bachaya. Yang yang. Yang se. Amma. Akhe chwng doganni philogwi phailakha. Biscuit mano hinwi ha rosojagwi kotorma kotorma khe chao. Chikon chikon hinkhe chatiya khe. Na hoita wani chama bai waisa khaksa pai rikha bo. Shorten wala sibo shorten wala. Nogo phirok lai tonglai tabuk doganni. Lengo bono banjak hwnkhe hinna. Maisa chongo mai mai. Bukugo maisa nangjak. Ang macha tongo. Are bapre. Khe phungni mairok chabai hinwi jamra tola aswk tong. Ko video upload khaimani je odek wngwi thangma se tangwi jani haini hai puilani simi wngwi thango hwnkhe ba. Joli suka puilani simi chwngwi thang phiro wngkha hinkhe ba aswk ang oro kwdwkma achugwi tongmani. Phungni simi achukmani ang o jaga o. Hinkhe basai muiya himdi ma panya thangya ang oro achugwi tongo. Obo net manglak se hinwi no ase haini hai wngwi thangba hinkhe joli tong suka haino. Hinkhe ta khe basai muiya phai phaikha nongno phunukha nainidi hang kotorma kotorma rujui phaisio bo bag. Naidi phunukha tongo. Muiya kwbangma. Kwtwi jat. Yabo kwkha jat. Muiya kotor kwtwi jat ma. Tam sana. Muiya. Kotorma mani phe mayo mang mai baksa kana khete se ke. Hani bura. Yang phaila. Ang aswk hangke ang bai baksa kachong phagiri ang no baksa kana gina muiya. Kotor kha. Awa malang nai bule da. Awa malang bak thali da noro. Mayo hiling mani. Amo ko. Tangkamo kongsa no 5 kg saka on 5 kg bara rok saka on na hilik man to ma. Ang khe to kormo wng suka. Mara saka. Motom sing tang sumuya bahai. Basing kondong suka. Ta khe musuk digra no him nokhorwi phailaijak ama bai khe nai. Iko. Mat jora se sokpai lego. Dungsa pungsa khe bathak lai mano musuk rok. Himdi, himdi. Bolong oro nya pho bolong o. Himdi. Oh, tei masa le. Ni, masa, iko chikon sa masa, masa, omoni buma khe thwi thangkha hinkhe ba, oko saichung wngkha ta. O musuk khunta puisa phuru, nokni thangya phuru, khuta puisa na hinwi mobile rwma sa, ani khe ulta tokjak phirung kha ba. Sasukare thek. Sok paikha tabuk dungo. Nari miya watwi kisa wama bani se. Watwi twi kwbangma bathak, miya tei kwbangma bathakjak tongmani. Kis komi kha tabuk khe. Miya sarigo chwng musuk nana phai phuru se twi thom thom kotorma. Yang twi thangwi se maliya, yang twi se ma thanglaisio miya. Ha? Twi kaphikya ayang sak twi himdi. Oi phare. Oro togwi kwlang sinai nahadi buini musuk bangmani yango. Ama tokna thangkha, ang khe thangliya ayang bolong. Rua kasana si rua kiruang. Ko yang tei masa tokjaknai tongo, togwi paikhe se omono toknani. Kolom sukha. Ani bwkhnai rok si thangbai kha kolom mani. Hachal ma himwi phainani hinkhe ba ayang kheto hinkhe mai borjakma hinkhe kheto rwnani jaga kwrwi. Hinkhe nok gana rogo hinkhe bo daily daily rwjakmani obo kwrwi kha hinkhe ba jabra kwrwi. Haino bolongo twi philai yang dungo buini bagano kolom sukha. Hinkhe miya watwi kisa wamani. Tamo watwi watwi nangwi tongo. Hinkhe rabar bedek kwthwi kwlaijak tongo, abono abo thumwi twlangnai. Ayang bolongo musuk digra ri phaikha hinkhe no ri tangna hinwi achukmani aswk tungphla sukha. Yang phikung phang si thangbaikha tungphla mani. Khe tak tei tukugrana. Ko ri tagwi tongma bo tei kisani bagwi khwtwng gana. Paina nai tongkha. Tei kisa tong su. Aswk tong su. Aswk tong su o. Hinkhe pusuk glak bai hinkhe. Tini se sasui se mano glak. Ko amano se khwtwng gana rwdi hinwi ma sanai je tongmani bai ang tagano hinwi. Hinkhe bo tang dulu se manglak hinkhe ba. Tei se tongkhe je ko musuk digra tei se sen ma thangwa hinkhe. Khwna rogo sasui ja man naigwna, tani rok khe bang bo thangsinai hinkhe ba. Hinkhe tini salsa khwna salsa tagani ano. Tongkhuwa khini no ma tangnani selero. Kolomani bagwi takna muchungya. Hinkhe aswk khe tungphla hinkhe tak twi chukunya kwrana. Twi chukui teisa taksong. Han deher ayuk muyuk wngsukha kolomani. Chibuk torma sanai lama o koloma. Bwthari paisa sajani lama o hekeri kwlangwi thangkha. Sundori thangkha ang le. Tormani wngmaio. Dai laina hwnwi norwi rwgra di hinwi tongkha ang khe ba. Ama kiri twtwi norwi ma rwkha. Chwrairokni tongmung wngnai ta. Hai khonjagwi tongkha. Thwi tongmung tongmung si society phaijak. Musuk nai legena hindi watwi wana nai tongkha hinwi. Diboro yang musuk digra ri kwlang bai nai ri kisa ta khai beleng ma hai khe mobile nai rok tongma se mwkrwi thangma khasiliya. Tei yang thangwi nai tak phina hinwi ri ra se thandi thundu rok sabukjakya. Tei manwi naigira nai yang thangwi watwi wakhe to current tong hinkhe to tagwi mano no hor hor. Current kwrwi khe ma taglak. Sokpaikha. Tungphla himwi phaimani. Aiya, salsa thangwi tongkha ta. Watwi wan naima bagwi jadin sal than naima hai. 4:25 ko. Se sal thangjak hai. Mwnak sise wngwi tongkha. Tamo ayang char phina? Teisa mwrwgwi charwi twlang lasinai phung. Ei, sabo bo. Amayo. Hariya. Tei masa scooty chalok grok, grok, grok. Kono hari soitan, mo masa soitan. Soitan. Bazar ma thai hinwi polasa kapaikha. Bon kakai bazar ma thai hinwi. Soitan re soitan. Yan hagri. Soitan. Ni khe kana mungjak tohto. Bula ni. Juglung bula. Tama? Dukan tang haise no. Awang sanai. Thani tan do nahar tongano. Tata. Tata. Hindi thana ke hindi tuni riyan ta odi jora hindi. Dukano thang phirok phailaikha tabuk khe. Hwnkhe biscuit man rosajak phaikha. Ang tei masa khe chocolate. Sudu chocolate bo khe. Mokha biscuit lep sama bai khusi. Yan hagare. Chuklong bura. Chuklong bura. Ke tak tei yak suklai ri tagrana tesa. Hinkhe tini naina video joto wng sinai. Norok jara ani channel no subscribe khe kwtak phano hinkhe subscribe khaina ladi. Hinkhe jotono no sari kaham tata di tata. Tata, bokhe biscuit bai khunju pugo.